Hello, jotono sanja kaham. Phaidi chwng tini kisa Kokborok MA entrance ni kisa class nainai ligrana, hwnkhe jora to belai kwrwi wngwi phaikha, 11 March norokni Kokborok MA entrance, hwnkhe norokni bagwi kaisa word formation class khlaiano, hwnkhe word formation norokni bagwi thangnai rogo bo nukha, oroni kwbangma question rok phaio, hwnkhe abono chwng tabuk kisa nailaiano, hwnkhe o jagani tam tam question rok phaikha, hwnkhe baksa to saimanya phano wngwi mano, hwnkhe baksa to saiman phano mano, hwnkhe oroni bisingo compounding rokni question rok nukha, hwnkhe o compounding norokni bagwi bujiya wngwi tongkha, hwnkhe norokno tabuk kisa ang sai khna rwano, hwnkhe abo bujikha hwnkhe to norok belaino helpful wngnai, hwnkhe phaidi nainai lai, hwnkhe compounding omo kaisa word formation ni bedek, means word formation ni types, hwnkhe compound eba compounding tamo wngkha, hwnkhe compound eba compounding word hwnkha hwnkhe omo kaisa kwtal kokthai swnammani lama, hwnkhe o jagao compound word hwnkhe chwng compound, compounding, compound sentence, compound word abo hai rok hinwi chwng khwnao. Hwnkhe compound hwnkha kheno chwng aro o chwng nuknai kainwi kokthai eba kaitham kokthai, kaisani slai kwbang kokthaino thepa thepaui kwtal kwtal kokthai swnamjak. Hwnkhe chwng compound word hwnkhe no chwng uansukdi aro o kaisa ya kainwi kokthai eba kaitham kokthairok thepaui kwtal kokthai wngmani. Hwnkhe omorok thangnai question rogo nukha, thangnai MA entrance, Kokborok MA entrance rogo nukha. Hwnkhe compounding wngkha kainwi eba kainwini slai kwbang kokthaino thepaui kokthai kwtal swnammani kaisa tongmung eba process. Hwnkhe norok obono ma bujinai compounding tamo wngkha hwnkhe kainwi sai kwbang, kainwi eba kainwini slai kwbang kokthaino thepaui tei kisa kwtal kokthai swnammani process eba lama. Hwnkhe oro chwng naithok hwnwi kaisa example jodi mankha hwnkhe aro nai kaisa tei thok kaisa duita word tongkhe abono thepaui se tei kaisa kokthai wngwi thango. Nai hwnkhe to chwng naimani, thok hwnkhe to thokmani phano wngkha eba thok phulmani phano wngkha. Hwnkhe abono thepaui se naithok wngwi thangkha, hwnkhe naithok wngwi thangkha hwnkhe kaisa beautiful se wngwi thangkha. Nai hwnkhe to chwng verb to see, hwnkhe thok hwnkhe bo to taste phano wngkha, taste phano wngkha, adjective phano wngkha. Hwnkhe a duitano thepaui se kaisa beautiful, naithok wngwi thango. Hwnkhe aro duita word thepajagwi kaisa kokthai swnamjagwi thangphiukha. Hwnkhe compound word manino duita kokthai swrapjak eba tinta kokthai swrapjak wngwi mano. Hwnkhe chwng phunukmari nainai liya nai. Hwnkhe korona hari tam tam bo hai bo hai khe wngmano. Noun plus noun rok phano wngwi compound word swnamjago. Eko mai mui, hwnkhe oro mai mui swrapjak, mai mui songdi rok hinwi saphuru. Eko mai bai mui obono swkakha hwnkhe yang noun bo mai tei kaisa noun bo mui. Hwnkhe duita noun bai noun swrapwi kaisa kwtal kokthai achaikha. Hwnkhe abo wngkha mai mui. Hwnkhe aming bolong hwnwi tei kaisa kokthai. Hwnkhe nwng oro o ma sininai bobo compound word. Hwnkhe nono to aming bolong hwnwi se ri rwano. Hwnkhe omo bahai khe nwng compound word hwnwi sininai hwnkhe o kokthaino aming hwnwi khaka hwnkhe kaisa aming wngwi thango. Tei kaisa kokthaino khaka hwnkhe bolong. Hwnkhe bolongni bo meaning tongo, amingni bo meaning tongo. Omo hai kainwi root word eba kainwi nino morpheme phano wngkha. Kainwi nino meaning tongo. Abo hai jephuru chwrapjak kokthai mankha hwnkhe abono chwng hwnai compound word eba compounding. Hwnkhe kor tokha rung. Hwnkhe chwng tei kaisa nukha tokha rung. Hwnkhe tokha kaisa tokni bumung, rung kaisa chwng twio chalokmani rung. Hwnkhe abo se thepajagwi hwnkha hwnkhe kaisa bwthai ching thangsio. Hwnkhe omono hwno compounding eba compound word. Hwnkhe bo noun plus noun phano wngwi mano, noun plus adjective phano wngwi mano, noun plus verb phano wngwi mano. Hwnkhe iko chwng tal kwran, mui sele, hwnkhe mui kaisa, sele kaisa. Hwnkhe omo hai rokno chwng hwnai compounding eba compound word. Buji khana hai ma tongo norok. Hwnkhe ang kaitham gwnang, teisa kolok gwnang phunukgano. Tha maitwk hwnwi hwno. Hwnkhe omo compound word no hari kaibwswk kokthai thepajak kha, tha kaisa, mai kaisa, twk kaisa. Hwnkhe tha maitwk hwnkha hwnkhe obo compounding word. Hwnkhe chwng khe toki seleng hwnma rok bo tok kaisa, khi kaisa, seleng kaisa, hwnkhe toki seleng wngwi thango. Hwnkhe khum toktwi hwnma rok bo khum kaisa, tok kaisa, twi kaisa. Hwnkhe omo hai no chwng khak khak khe juda juda kokthai mano. Hwnkhe jephuru thepajak hwnkhe tei kaisa meaning khe khum ni to khum, hwnkhe tok hwnkhe to tok, hwnkhe twi hwnkhe to bwtwi, hwnkhe khum tok twi, hwnkhe omo tei tei kaisa kokthai wngwi thango. Hinkhe oro chwng langi thok motom ma bo hinkhe langi hinkhe to chwng chuwak kumani langi, thok hinkhe to chwng thok, motom hinkhe to motom, hinkhe langi thok motom. Omo thepajagwi se kaisa chini borok rokni perfume se wngwi thangsio. Langi thok motom baksa meaning bujiya phano wngwi mano. Omo wngkha chini scent, je borok mung chini borok rok swnammani scent ni bumung langi thok motom. Hinkhe iko nahardi omo khe chacha chaitai kerang mui tha pek nahardi. Bwswk lokha, o thaisa se kokthai, yang compound word hwnkha khe thaisa se kerang mui tha pek. O thani bumung tamo ba o mwkhwtwng bumung tamo hwnkhe kerang mui tha pek. Kaisa vegetable ni bumung. Hwnkhe oro kerang no juda, mui no juda, tha no juda, pek no juda. Hwnkhe khamani bo compound word eba compound ni phunukmari ba compounding ni phunukmari hwnkha khe norok a kokthai no kaisa kaisa khe swkagwi meaning da phai naidi hinkhe no wngwi thangnai compounding word. Hwnkhe oro kerang kaisa noun, mui kaisa noun, tha bo kaisa noun, hwnkhe pek hwnkhe verb. Hwnkhe noun plus noun plus noun plus verb. Ahai khe kaisa kokthai kwtal swnamjak. Omo wngkha compounding eba compound word. Kha khlai buji khna hwnwi. Hwnkhe chwng tei kaisa omo bo nukha borrowing eba loan word, borrow eba loan word. Haida omo khe buini aroni solok naharmani, omo wngkha buini aroni happaimani kokthai. Hwnkhe obo chwng chini kok kwbangma chwng uansugwi maya je omo chini kok da na buini kok. Hwnkhe buini kok phano chini oro habwi thangkha. Hwnkhe aboni kokthairok kwtal nongkhorya, abono abo hwnlai tonglaio. Hwnkhe aborokno chwng hwnai borrowing eba loan word, loan eba borrowed word phano hwnwi mano haida, loan manino solok naharmani haida. Hwnkhe iko chwng to wanjwi rok bai gana gana tong, hwnkhe wanjwi kokthai kwbangma kokborogo hapjak, hwnkhe kokborok bai tamo hin hwnkhe chini bo kwrwi abono hwnwi hwnlai tonglai haida. Hwnkhe misti, misti hwnkhe chwng to kwtwi, hwnkhe kwtwi no juda, misti no juda haida. Joto manwi kwtwi hwnkhe abo misti wngwi thangya haida. Chini oro je awang sermani chwng abono se kwtwi hino. Hwnkhe rosogula aborokno chwng misti ma hwnnai. Hwnkhe aborokni kokborok kokthai kwrwi. Hwnkhe jemon doi, doi rokni kokborok kokthai kwrwi. Hwnkhe doi no hwnwi tongo rosogula, puri, hwnkhe jemon memory, TV, CD, DVD, mano pen drive, piano, aborokni kokborok kokthai tamo, jemon chwng tabuk sofa achuk tonglaimani, kokborok bai kunu kwrwi chini. Hwnkhe sofa hwnkhe sofa, hwnkhe chwngbo abono kokborok hwnwi hwnlai tonglaikha. Hwnkhe aborokno chwng loan word hwnai, jemon tabis. Hwnkhe tabis ni kokborok to tong kwrwi saimanya, hwnkhe abono chwng nahalai accept hai khe salai tonglaikha. Tabis kaisa nangnai bini haida. Hwnkhe ata hwmarok, moida hwmarok, hwnkhe omorokno chwng hwnai loan word. Hwnkhe chini dek karai hwnmarok, kintu dek karai abo jotono wanjwi kok, abo hairokni kok se. Kintu chwng abono kokborok bai bo abono wnglai tonglaikha. Dek karai no chwng kokborok bai tamo hwnai, hwnkhe chini manya, omo chwng dek no hwnai, omo chwng karai no hwnai. Hwnkhe omo tabis no hwnai hairok ta. Hwnkhe rwjai hwnwi chwng je rwjai maising chumlai tonglaimani. Kintu omo bo kokborok kokthaiya, abo Rajasthani rok, ayang Gujarat ayang hai rogo, Rajasthani rogo rwjai hwnwi borok se hino. Hwnkhe kintu kokborok bo abono hwnlai tonglaikha. Hwnkhe ang uansukmani khe o rwjai rok omo kokborok kokthai no wngkhana. Kintu ulo se saimano je omo kokborok kokthai ya. Hwnkhe abo buini aroni happaimani. Hwnkhe abo hai happaimani no borrowing eba loan word. Hwnkhe omorok agio phaijak tongo. Hwnkhe norok omorokno sinidi haida. Hwnkhe coinage. Hwnkhe omo bo phaijak tongo. Coinage hwnkha hwnkhe tei kaisa oro chwng coinage hwnkhe oro chwng tei kaisa bumung mano recent neologisms hwnwi. Coinage eba recent neologism. Coinage hwnkhe pura kwtal khe, totally kwtal khe swnamjak. Coinage wngkha bebak bwkhaktwino kwtal khe kokthai swnammani haida. Hwnkhe coinage bobo hwnkhe iko English, hwnkhe English o pen, hwnkhe chwng kokborok bai khe tamo hin swikong. Hwnkhe kokborok o agio chwng kolom rok hwnlai tonglai. Tabuk borok rok kolom no hwnlai tonglai kho. Swikong rok motamuti 60% abo hai rok borok rok je tabuk je swi kwrwng je pori tongnai rok borok swikong rok, hwnkhe book no hwnkhe bijap, hwnkhe agino chwng boi hwnlai tonglai, Bangla bai hwnlai tonglaio. Office no chwng tabuk office hwnlai tonglai, hwnkhe kokborok bai tabuk kwtal khe swnamjak abo haba nok. Hospital hwnkhe abo tabuk motamuti accept wngo, sak hamnok, sak hamnogo ma thangnai, sak phanogo ma tlangnai rok hwnwi hwnlai. Hwnkhe omorok totally chini kokborok agi kwrwi, kintu tabuk tongo. Omo totally kwtal khe swnamjak. Hwnkhe omorokno chwng coinage hwnwi hwno eba recent neologism, omo recently swnamjakmani. Hwnkhe car hwnkhe chwng abono malkhung hwnwi hwno. Malnai bukung ko nukhung gwnang, aboni bagwi malkhung. Hwnkhe radio awaikhok. Hwnkhe o awaikhok rok motamuti chwng oborokno accept khlai, tabuk omorok salai tonglai hai ta, omo kokborok kokthai rok hwnwi. Hwnkhe omo totally agio kwrwi, tabuk kwtal khe swnamjakmani. Obono chwng hwnai coinage eba recent neologism. Hwnkhe omorok thangnaio nukha, omo phaimarok nukha. Hinkhe omo jotono word formation ni dalni kok sai tongo. Hinkhe tei kaisa reduplication, o reduplication phaikha kusu waitham waibrwi nukha phaijak. Reduplication, duplication manwi no same to same xerox copy hima hai. Tabuk kaisa manwi no xerox hai khe a copy no copy kongma hai. Reduplication bo same abo haino. Duplication, duplicate hwnwi chwng sinima o Shahrukh Khan mamang duijon, same to same. Hwnkhe reduplication, tei waisa duplicate wngmani abono reduplication. Kokthaino same to same khai duita khe samani abo reduplication. O reduplication chwng dalnwi khe nugo, kaisa hwnkhe complete reduplication, tei kaisa hwnkhe partial reduplication. Hwnkhe complete reduplication no hwnkhe iko siring siring. Ei siring khe tongdi hwnkhe ei siring siring tongdi. Siring siring, bo belai siring, bo belai siring siring khe tongo ba, kirimaisa belai siring siring, kirimaisa belai siring hwnglak no. Hwnkhe kwchang kwchang, o cherai belai kwchang, o cherai belai kwchang kwchang, ahairok ma hwnai ta. Hwnkhe twrwk twrwk, hwnkhe thong thong, aro tangwi thong bwchai tong hwnglak chwng. Aro tangwi thong thong bwchai tong hwnwi se hwnai. Hwnkhe jephru phano nwng kokthairok, kokbwtangrok sana thangphuru o thongrok kaisa saka hwnkhe miliya, kokthai miliya eba kokbwtang chaya wngwi thangnai. Hwnkhe aphuruno nwng reduplication mane duplicate ma khainai. Nwng aro tangwi thong thong bwchai tong. Kutuk phuru rogo cherairokno kutugwi yang phaidi aro tangwi thong thong bwchai tongkha. Hwnkhe thong thong nwng waini ma hanai. Mwrwi mwrwi hwnkhe o cheraini khorang belai mwrwi mwrwi khwnao hwnkhe nwng aphuru duplicate ma sanai. O bwrwi tamswk philik phalak ba philik philik rok phano ma hanai. Tangwi aswk nokha philik philik, amtwi rok ma hanai. Hwnkhe aphuruno chwng sentence mili rwnani bagwi duita duplicate ma sao. Hwnkhe omo saya khe meaning gothokya wngo. Hwnkhe aboni bagwi joto kok rogono motamuti duplicate khe samani tongo. Hwnkhe je jaga same to same khe duplicate wngkha, abono chwng complete reduplication hwnnai. Hwnkhe tei kaisa partial reduplication wngkha, hwnkhe omo khe aswk sollaya, tophano gana gini o sogwi iko. Piring poroi, hwnkhe oro khe piring poroi, hwnkhe oro khe jotono I, I bai oro khe U wng thangkha. Piring poroi, lolai baglai, mwnam swnam, ligi lagai, jilik jalak, choping chapang, samung humung, loksi baksi, bising, bising basang, ahirok samani. Hwnkhe abo bo reduplication. Hwnkhe thangnaio phaikha chingchong chingchong, mane chingchong. Hwnkhe abo tamo reduplication hwnwi phaio. Hwnkhe abo wngkha partial reduplication. Hwnkhe chingchong chingchong, maching chong, mama toksa rwmale abo to Semlalni koktangni bwtang. Hwnkhe o chingchong abo tamo hwnwi swngo, complete reduplication na partial reduplication. Hwnkhe abono chwng hwnai chingchong, mane ching, ayang khe chong. Hwnkhe abono chwng hwnai solai chukya partial reduplication. Complete hwnkhe pura same to same, chalte chalte thak gaya, chalte chalte. Hai ta hwnkhe chai bai, chai bai pike jana, mane hwnkhe chai bai abo wngkha partial, hwnkhe jilik jalak abo bo partial, hwnkhe siring siring, hwnkhe pura complete reduplication. Hwnkhe to yang to thepamari, hwnkhe affixes, omo agirok class khlaijak tongo, omorok norok agirokni class nukha hwnkhe nugwi manano. Back formation, acronym, oborok to aswk phaiya, acronym, back formation, back formation aswk phaiya omo nangla. Blending nana khe nai mano, blending bujina khe buji mano. Wak bahan wngkha, blending khe wngkha kainwini bising puila kokthaini puila khorang bokocho bai ulni kokthaini paithak syllable no naharwi hwnkhe iko puilani koro wak plus bahan hwnkhe chwng tam hin wahan hinwi samani. Hwnkhe orono keu thukjagwi thangkha, oroni khe or yangni khe puilani nao, ayangni khe ukulukni nao. Hwnkhe yang kisa yang kisa nawi je kokthai kwtal wngmani abono chwng hwnai blending. Hwnkhe wak bahan hwnma jaga yangni WA, hwnkhe ayangni han nakha, hwnkhe wahan. Pun bahan, puhan, musuk bikhi, hwnkhe muski, omo hai rokno hwno chwng blending. Hwnkhe acronym, acronym hwnkhe je o full form, short form tongman, short no namani ta, full form saiwi short khe namani. Jemon iko TTAADC, hwnkhe bini full form hwnkhe Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Hwnkhe oro chwng je o TTAADC hwnmani, obono hwno acronym. Hwnkhe bini chwng je songkhep namani, je puilani okhor thaisa thaisa namani, abono hwno acronym. Hwnkhe iko jemon KBSS, Kokborok Sahitya Sabha, obo hai rok ta. Hwnkhe obono hwno acronym. Hwnkhe tei to nangliya. Hwnkhe omo very very important hai ma tongo, compounding norokni jeske phano phaiya hai ma tongo. Hwnkhe obono karwi chwng tei kaisa habwi naimano, obo chwng o jagao jodi synonyms bo phaimani nukha, synonyms norokni aro phaimani nukha. Synonyms hwnkha hwnkhe same meaning hwnwi ma bujinai. Synonym obo hai kokthai, hwnkhe aro bo kaisa ya, kainwi kokthai eba kaitham kokthai rok phano wngwi mano. Hwnkhe kokthaini swimungo juda, pungthani bo juda, kintu meaning o hwnkhe same wngnai. Tabuk duita kokthai juda juda, kintu bini kokmang eba meaning same, abono synonyms. Hwnkha hwnkhe chwng uansuk nai mano, o yang kaisa kokthai, hwnkhe yang bo kaisa kokthai. O kokthai bai kokthai kaisa phano sollaimani kwrwi, sound bo sollaiya, spelling bo sollaiya, kintu meaning hwnkha hwnkhe bini same wngwi o. Hwnkhe abono hwnai chwng synonyms. Bo uansugwi synonyms mukumui same meanings hinwi poridi. Hwnkhe iko chwng o jagao tabuk phunukmari rok nalaikha hai ta, synonym phunukmari tamo wngwi man. Hwnkhe soi, hwnkhe kubui. Hwnkhe bini omo nahari soi bo chao, kubui bo chao, lakai eba solok abo bo chao, gana bo baksa hano, sampa bo baksa hano. Hwnkhe omo gana kokthaino juda, sampa kokthaino juda. Kintu meaning hwnkha hwnkhe abono abo phaio hai ta. Tatal kaisa tongo, chengra kaisa tongo, hwnkhe abo bo same to same meaning. Hwnkhe omo kokthai to pura totally hachalo, yang to tatal, yang to chengra. Kintu meaning hwnkha hwnkhe kainwini no false eba abo hai ta. Hwnkhe bigra hwnwi kaisa tongo, kwrwi hwnwi kaisa tongo. Hwnkhe omorok motamuti bini synonyms ni phurukmari. Hwnkhe eko tei mairang piyang hwnwi himani. Chwng jephuru mai chaphuru hwnkhe mairang, hwnkhe piyang khai tamo ba, hwnkhe chwng piyang bo hwno, mairang bo hwno. Hwnkhe aborokno hwnai chwng synonyms. Bini English meaning tamo hwnkhe kainwino DISH, dish, dish hai ta. Hwnkhe abo mairang yango piyang. Hwnkhe oro eko chwng tei kaisa o gwnang sakderiya sak kuplung. Meaning tamo hwnkhe o kaitham kokthaini meaning no wngkha pregnant. Hwnkhe chwng o gwnang hwno, hwnkhe baksa sakderiya hwno, baksa sak kuplung hwno. Hwnkhe oboni meaning eko pregnant. Hwnkhe obo kokthai kaitham tongo, kintu meaning same. Abono hwnai chwng synonyms, same meaning. Kokthai hwnkhe juda, spelling bo juda, kintu meaning thansa, meaning same. Abono chwng hwnai synonyms. Omo bo phaikha hwnkhe norok obono bo kaham khe buji thanglai di hai ta. Hwnkhe obono karwi chwng tei kaisa omo bo chwng naimano synonyms ni gana o homonyms hwnwi bo tongo. Homonyms hwnkha hwnkhe omo hwnkha hwnkhe kokthai se same to same, meaning se mo khe juda. Thaisi hwnkhe synonym, omo khe same meaning wngwi o, omo hwnkha hwnkhe spelling bo sollaio, pungthani bo sollaio, hai phano meaning o hwnkhe pherlaio. Iko oro hor, hor, hor hwnwi mamang ang kaibrwi swikha. Hwnkhe oro kaisa to tune pherlaio kisa, hwnkhe tairok to sollaio. Hor, hwnkhe hor hwnkhe fire, hor hwnkhe night, hor tei kaisa sand, hor carry on backside. Hwnkhe kaisa hwnkha hwnkhe to kaisa pherlaio, hai phano abo jotono o jagao chwng homonyms o khobna khe bo khobwi mankha hai ta. Hwnkhe kaisa hwnkha hwnkhe chwng hor mwswngmani, tei kaisa hwnkhe chwng hor wngwi thumani, tei kaisa hwnkhe manwi hormani, tei kaisa hwnkha hwnkhe chwng manwi langa bai hormani. Hwnkhe joto se same to same hor, hor, hor. Kintu meaning hwnkha hwnkhe juda juda. Hwnkhe abono chwng hwnai homonyms. Hwnkhe omorok bo norokni phaimano. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe same spelling, same sound, mane same articulation phano wngkha, same sound phano wngkha, same spelling phano wngkha, kintu meaning o hwnkhe juda nukjago. Hwnkhe abono hwnai chwng homonyms. Hwnkhe omorok kisa norok buji thangdi, nai thangdi, omorok phaiya phaitotok. Agi rogo phaiya hwnkhe very, very chances tongo. Hwnkhe obono karwibo chwng ba ang teibo norokno video khwna rogo phano rwano. Hwnkhe norok omorokno nai chajak hwnkhe like, comment rok, share rok khlainani ta pokdi ta. Hwnkhe tinini bagwi orono tonisiwano, jotono no hambai.